Salut léif Leit, alt Milch hei a mir fuere weider mat Surftech Ages. Also dat heite war wahrscheinlech dee schlëmmsten Netherstart deen ech jee hat. Also fir unzefänken hu mer direkt op dës kleng Plattform ugefaangen, mee dat war kee gréissere Problem. Gott sei Dank hunn ech jo deen deen Loftwalk, mee dat doten ass de Problem. An dee wäerte mer direkt beseitegen, well ech hu probéiert en liicht ze neutraliséieren, mee dat huet net gehollef. Dat heiten ass tatsächlech eng e Gas-Spawner. Dat ass e Ghast-Spawner. Ech hu Gott sei Dank eben quasi unlimited Pfeiler duerch dee Wee, deen ech do hunn. De Problem, deen ech hunn, ass, dass wann ech, autsch, jo, ech muss oppassen, Netherrack sammele mat menger Pickaxe, da gëtt dat automatesch zu Netherbricken. Voilà, mir mussen do ran, mir mussen dat aus dem Wee raumen. Vielleicht schloe mer eis och einfach an. Dat ass jo aus Netherbricks gemeet. Voilà, wéi gesot, hei sinn iwwerall Spawneren. Mee leider ass et esou, dass ech déi net konnt direkt vreckt maachen. Ech wollt grad soen, wat ech mat menger Pickaxe gemeet hunn. An deem Moment gesinn ech d'Pickaxe. Bon. E véierfache Gasspawner direkt bei der Entrée ass net eng Léisung. Voilà, an dann wollt ech näischt hei upaken. Ech hunn nach keng Truhe gepak, ech hunn dat heite virun allem net ugepak. Dat ass eng Urn of Sorrow. Keng Ahnung, wat dat ass. Kann mer d'Pickaxe mol erëm ewechsetzen, well déi ass hei wierklech net benotzbar. Mat Saachen net futti. Da, wat leeft hei? Ah, dat ass wéinst mengem Kloterhandschuh. Voilà. Du hast nach een. Wéi, fir was spawnen da nach? Ech hunn alles futti gemeet. Okay. Kéint sinn, dass et déi Urn ass. Komm, maan déi dote futti. Das ist natürlich futti gegangen, mir konnten es oprafen. Also, was kriegen wir hei? Wither Bones, Nether Quartz, nice. Well ech hu bis elo nach kee gesinn. An ech weess net, wéi einfach deen do hei ze fannen ass. Setze mer dat mol alles hei dran. Wo ass mäi Ressourcerucksak? War spawnen da nach ëmmer? Sinn nach Spawneren do, déi ech net gesinn hunn? Ah! Dofir huet et neutraliséieren net geklappt virdrun. Voilà, lo kommt der nëmmi rëm, gell? Ech wëll keng Spawnere beim Portal. De Bou ass sou gutt. Ech weess net, wat et ass. Ah, do. Nee. Ech weess net wierklech, wat et ass, wat mech verletzt. Ech weess, dass et sou Cinderblumme ginn. Mee keng Ahnung, ob et dorunner läit. Also mir bräichte mol... Mir bräichte mol Glowstone. Bräichten... Du hast mal Glowstone, den ass kloer ze fannen. Ech froe mech, ob hei sou ronderëm schwiewen mat deem Déngen net villäicht besser ass wéi ronderëm trëppelen, well de Buedem ass voller vun deene Blummelcher do, déi verbrennen een eigentlech. Ey jo, ech si wierklech iwwert dem Buedem. An anscheinend gëtt et näischt, wat dësen Effekt elo géing bremsen. Dat ass immens cool. Also. Ech mengen, do ass e Ghost Tree. Ja, do ass e Ghost Tree. Do ass en Wither. An déi Dinger do, déi kënnen sech net bewegen eigentlech. Eng fett Spann. Déi kleng Spannen hannerléisst, jo. Den Nether huet alles de Drock nach oben. Das ist nach ee vun denen. Ah, das ist gefährlich hei. Ah, du hast eigentlich äh, Netherquarz. Dat wéilt ech éierlech gesot mat menger Pickaxe sammelen, well do misst de Lackeffekt funktionéieren. Ech krut just een. Boah, ech krut der lo mol 8. Dat waren der méi wéi Äerzen. Muss man eng Kéier eng Kéier angeheien op d'Achievements a kucken, firwat mer eigentlech an den Nether mussen. Just, dass mer eng Nether Fortress solle fannen, well äh, Blaze Rods interessant ginn. Do wäerte mer de Spawner dann net zerstéieren. Mir wäerten en just äh, ausschalten mat äh, Luucht, soudass mer kënne erëmkommen an ëmmer erëm dovunner sammelen. Wat kënne mer domadder maachen? Ech weess net. Ech war der Meenung, do misst eppes dra sinn. Ah, do kréie mer d'Futti. Bon, mir könnten näischt souwisou domadder craften, vun dohier Klammer op. Mir hunn jo déi super Handschuh. Jep, mir hunn d'Handschuhen. Oh, déi si sou praktesch hei im Nether. Ech bräicht en anere Biom. Also, d'Achievements. Blaze Rods. An der Rei. Mir musse kucken, wat mer do fir Zoutate brauchen. En Arctic Dénge fannen. Hellfire Dust and fill Soul Urns. Déi Soul Sand solle mer sammele goen. An mir kënnen Amnetist hei fannen. An dat mam Prospecting Rod. An der Rei. Kuck mer, ob mer esou en Äisbiom mol gesinn. Do si souvill Géigner, déi spawnen op den dës Richtung. Ech weess, dass en Äisbiom normalerweis relativ groelzeg ausgesäit a blo Flamen huet. Fir de Moment gesinn ech wierklech guer näischt soues. An ech weess net, ob dës Richtung déi gutt ass oder éischter déi. Komm, ginn an dës Richtung. Cool, dass dat dote geet. Hei hu mer en feiereschen Biom. Déi hei kënnen eigentlech esou Salamanderen an Saachen um Aus optauchen. Wat gutt ass, mir kënnen eis jo all Moment einfach zréck heem teleportéieren. Hänken ech iergendwou fest? Ah jo. Ah, hei hu mer erëm den... Ah, do ass en Äisbiom. Ech gesinn déi blo Flamen, mee ech hu wahrscheinlech elo eng déck Spann hannert mir. Ja, hei ass een. Hei ist ein Eisnetter. Okay, ich krut ein Achievement. Was soll ich lo hei machen? Oder ist es einfach hei, wo ich kann... Äh Check mal mal. Dat huet näischt mat dem Äisbiom hei ze dinn. Mir solle virun allem eng Fortress fannen an do ass eng. A Glowstone, nice. Sorry, mee ech wäert äh, op e Spawner waarden fir richteg ze sammelen. Du wäers einfach mol stierwen. Wat ass dat do? Keng Ahnung, mee et gesäit interessant aus. Gutt. Well hei ass Autosmelt drop. Dat ass eng Saach, wou ech net dru geduecht hunn. Moien Zombie Piggy. Den ass komplett zougewuess, den heiten. Ze vill, dat hunn ech nach ni sou gesinn. Ech wëll e bësse méi en normale Wee fannen. Sou, well dat heite sinn déi typesch Gäng. Dat ass alles schéin a gutt, mee wat ech sichen ass éischter do wou et voilà Héichtenënnerscheeder ginn. Hei ass awer elo mol zou. Bon, ech brauch souwisou och e bëssen Netherrack. Normalerweis ass et egal ob et icy ass oder sou. Ech kann déi ëmmer an deem aneren ëmwandelen. Nee. Boah, da hoffen ech einfach just, dass d'Rezepter ganz egal wéi en Typ vun Netherrack akzeptéieren. Ech géing soen, wa mer hei weiderfueren, da misste mer wahrscheinlech op der anerer Säit un der Fortress kommen. Do hu mer mol Äis. Ech hoffen, dat hält mech, wollt ech grad soen. An D'Atmosphär ass déck. Bon, do schéngt näischt ze sinn. Wéi kënnt een da wuel dohinner? Oder komm, kucke mol hei weider, net datt ech et einfach just verpasst hunn. Well et ass jo awer ëmmerhin grouss hei. Voilà. Do ass nach e gudde Päckche Glowstone. Do hannen och. Okay, super. Klamm op. Ah, dat gesäit och besser aus hei. Nee, dat sinn awer just Gäng. Oh nee, dat huet net gutt ausgesinn. Ah, de kritt dee carrément net gemeint. Dat ass Gloomy Quartz? Ass dat well de Gloomy Netherrack ass? Ech kréien awer nach ëmmer normalen Nether Quartz, jo. Gitt mer mol ronn. Nether Quartz, Nether Quartz, ja. Keen Ënnerscheed. Dass sie gewiddert gehen. Dass et iwwerall zougewuess ass, gëtt schon... Ah, hei ass perfekt. Wow. Ech géing soen, ech setzen hei e Waypoint. Blaze Farm. Ech wëll net onbedéngt sichtbar hunn. Ja, well hei ass jo zou, dat heescht se kommen net wäit fort an das perfekt fir se ze farmen. Da werde ech lo mol hei eng Zäit fir mech amüséieren. Wéi gesot, komme mer souwisou zum Schluss vun der Folg. Da werd ech hei kënnen schéi gechillt Blaze Powders. Waart ee Moment, du kanns fort, well dat mécht eigentlech Luucht. An eng aner Saach, wéi maan ech dorausser? Aha. Okay, do ass et mat der Metal Press 4 Stéck fir een. Okay, dat wollt ech wëssen. Hunn ech hei Lack drop? Jo, ech hu Lack um Schwert. Also misst dat gutt goen. Jo, do ass ähm, hei waarden ugesot an schloen. Ech werd wahrscheinlech mol e Päckche sammelen, e Stackchen oder sou. Mee am Fall wou kënne mer all Moment heihinner zréckkommen. Ech loossen dee Spawner do. An dat ass perfekt. Ech wollt nämlech genau dat dote maachen. Genau sou, dass se net wechfléie kënnen an dass ech se hei a Rou ka bekämpfen. Glowstone kéint ech se och e bësse méi siche goen. Allez, komm. Nice, zwee Stéck. Da war et gutt, dass ech scho sou fréi wéi méiglech Lack drop gesat hunn. Ech weess net, wéi soss hiren Drop Rate ass, mee zwee Stéck vun engem kréien ass sécher gutt. Maja, dat huet war dann den Alpenmilch mat Safter Gauges. Mir wäerten dann hei am Nether demnächst e bëssen sou hänken, esou vill Ressourcë wéi méiglech sammelen, alles wat sou d'Spill wahrscheinlech an Zukunft vun eis verlaangt. An jo, da géing ech soen, nächste Kéier, jo, nächste Kéier nach e bëssen Nether. Well mir hunn deen Amethyst, dat wär iech interesséiert ze fanne villäicht. An jo, ech wënschen iech dann nach e schéinen Dag a bis nächste Kéier. Ciao!